Ima, kaino ima na hari buwa mayam tubo. Ay kay shudori. Ima gidamak. Nacha ay lay shide. Kari ki puning shontari no ima. Ay kay shudori ima. Ay kay shudori. Mama masani ado wahay kaya amani hainariba. Adubu tumina laikragadra. Kanasu khanganda. Kaino hairiba tariba mayamase. Thajadaba paw haibadu oirare. Kaino hojik tawgadaba. Kokta khud hapa haibadu oire. Tawbam ama khangdana lainari. Ronana. Hojipu kaino tawdisibo. Ai haiba ngamlaktre. Samandana. Karigino. Asuk kuina mana losenduna thamleise. Losen manate. Mama sasu khangdabane. Anava sina last stage yora akanda khanglakpano oirongani. Nate. Ikhoi hojik kai dawsaino. Amaramdana lainagi khalagam nungaite. Adugo famase khangan baso pamde. Aduga maraksida puren busu khangan de haise kai haino. Magi wakhanda wakhalama leirongani. Rona, nang doctor natro. Nang na ba enemies ama seasonarga loyamba magi thawai kan tabaya dabane. Aduda changba sel khuding ekhoina puthogani. Chaman. Nang na nangi thamoi da phawriba. Mawa nushibagi mami ada. Ai ifam da so phawribane. Adubo ai kaido. Ai kaido dano khangtre. Saratna. Mama. Hojik kari thoba tare. Kitana. Moi papo. Ai di isa se. Mapalom da puraga layengningi. Changning basel changsano. Aduda ai jingnaba leite. Ai gi di isa na marune. Moi papo. Ai di hairi basine. Mama ai gi phamdagi. Isa bu kaina hanba yaro hairi basine. Ai di yaroi. Isa ga iga kaina bu ngamloi. Mama. Nangi thamoida phawriba nachabu nushibagi huldo aigi famdaso phawramui haina khanbra aisu isabu nushine hojikti hawaba kayana isada langoi chanduna leiraba kansida ai kai dogdeno khanglaktre ai kari amata khangde ai di isaga kaina hanbe yaroi awaba kayaga loina duna hinglaiba se mipum khuding tamna oiri Loyamba maso hospitalized tawkre. Maraga sida leina madi kamdawri. Yengusi leina magi maong mataw. Nate phone se namin ni humni sukre. Op leise. Kaidaro bazano. Aibo mayumda chatlu sirane. Natraga kaidawne ai hause. Puspana. Mayumda oina chatlu rasiba aduna pharoidro. Nang dasamandaga paw phawnadro phawnaye adoi so namit humni sure phawnadaba madi thaba amagi manipur thadokani hairame engonda aduga tamona kemta hairamdaba aduga tumina lekhiba adude kari oirambe ya asida kok thadabana ne kari amata kana yaroi adugi sarupadi lao mayumda chalusi aduna asengba khangladawni Asumna napi anido loyomba magi yumda lai adubo arembani yum adudi kanasu leiramdre aremba taraga aduma khale thamoi mana suwara aba matam sidadi thembinaba kana leiramdre adumak thambirami mafam masida tingkhangi lambi da nangairaba khongthangi lambi leitraba matam masidadi kanabu uriba mityengi mamiso mamsilaklei karibu tawradoino Aigi punsida asuk waraba punsi asibu punsi maso adumak tumina laikragadra pamlaklei tumina hingba punsi adu pamlaklei ware lena maso thamoi adu ware achikpa mafam thiduna pothaba pamlaklei thamoi maso ningai liptana tawrei nungsiba magi sakdam ado yengningbana uningbana angawi haibadu oiraklei Honglaiba punsi lambi mai kaisi hojiti khanghaudre akiba amam phaunarakle thamoi khudingda karibu tawradoiba khanghaude matamdo amuk hanla osu yadre punsi lambi
Asumna namit kharadi adum hauki. Layamba aduso kemo adu kapkhre. Aduna masagi saktam ado ahong batangai khre. Samma su kenkre. Phibam soksilei. Nongma nongmagi layamba maso. Layamba magi masa ado yamna sonjinkhre. Tawfam khangdraba makhoinadi kaidawruni. Nongma nongmagi phibam soklaiba safam ado yengba natana. Layambana Rana Samanda leitro. Lai. Ai lai. Kaino chanab khar leirubane. Aduini. Kaino hanglide. Layamba tapa konselda. Puspa call toroktro. Tauri. Nangi maramda yam nangi. Adu kadorge. Nangdi kay haike. Kayo haidada. Aha masado. Yam nuningi. Ranana. Yarise. Kayo natabada hena kanjalano. Nang hana fanaba amukta tausi. Adugibu. Kuire. Mahabu uraktaba. Kangde. Isase. Mahabu yamna uningla ishina kaygina. Samandana. Unagi handi naabase amukta fansise. Sigi fibamda unabe yare. Si hana faraga unadawne. Aibu farakidro. Ronana. Kaidawai farudino. Ikoi mayamna asuk wana hotnariba mayamse nangine. Wathi ngangluse. Phanaba tawsi. Kuina naba yare. Thaba yam lei. Samandana. Ihe. Aidi ikaw kawine. Leramo. Ayamta thokige. Kainoma kawrame. Samanda do. Roma tudagi tholakpaga. Kapning bana phungkatlamba do. Haujikta mitludagi pirang sinthari. Purena. Layumbagi phone do yadrabo. Call toba sungja sate kamai toino. Ranana. Nang karam kanda Manipurda laktoino. Ningthaukaaba namita yauroktoini. Noigi posu yauri ani leise. Noi na igi lebidrasu aina dine noigi dum tawrisini. Rolando kapningba khonjalda. Nang khradumna law. Natradi. Nang ningam hawrai. Wa makha tabani ngamde. Wahi asi haiba hek loibaga. Kohalado patkakri. Purena do ingang khawri. Kaino haiba do hek yokri. Koino ne. Kuidabu yorjano. Hospital manungdani. Lembi mana hidak langthak pairaga changkibado. Lainagi mama ibema gidana uhawri. Hausiki nupidubu. Asi hairaga ningsingnabu honei. Ningsing lei tapna. Angang ado lamhangda thamlamlaba matungda matai manaw ama laaga angang ado pukhiba ado kita mana marum amadagi yengkiba mayam ado hausita tamna ningsing lei wakal mayam asi hek ningsing lagbaga nabi ado koi thithirei ado ude nabi ado ukhidre hospital manung changlaktuna room khuding changlaklei nabi ado phangdaba yade haibagi matagum nabi ado thirei Aduga amaramdana samanda ado nakal amada famlaga leiringi tungdagi. Nangbo Delhi le haidaine. Samanda ado ikhang khangna tungda satyeng lei aduga. Nangware. Kaino kai legi nangdi sidade. He. Adai arai bani. Kai gino ba nangna najina tam thido. Samanda taba khonjalda. Puspa. Haujik leiba phibamsa. Yam luba phibamne. Ngasi hayeng khangdana leibane kaidawrage kana kari tawrage ba hayuse hausik nai tamo loyumbase ngasi hayeng tamba ngamdana leibane kaino nang haywa mayam dubo hayome mayik senam ta hayoba loyumbase brain tumor na narga leibane nang masiki wase Lena da dikhangan baya deko. Wahai sita abada puspadi kangpre khang bahai ba doire. Kai nang haiwa mayam dabo. Aseng bai raisa. Bhagi abo anate. Adu gai nan dili da lei hai do. Kari gamba do Hyderabadi. Noina lo yumba ga amukta unage. Sila o hairakani khang bai ne. Adu nang wase. Lena da hai baya deko. Lembina
Imagi bungo. Ima kari tawruge. Ima. Yare. Kaishu tawrano. Waramani. Ima. Potaro. Imana. Izagi. Laisang kuding chatuna. Imana izagi punsibu nijari. Ima. Karigino ibo. Asumna thambirise. Ay asumna lainindi. Ima bu kaidau haibano. Ima kanglaktre. Ay kaidau tuino haiba kangtre. Masi hairaga mama oibi adu kaptuna laikre. Machagi masabu konduna. Kaire. Thamoy daso. Nupa magi thamoy ado. Tasengna kaire. Asumna wari sanaringai. Gita aduna loina tarami. Oiriba phibam aduda Gita kuina leiba ngamlaktre. Chatlagi haina mamai adu hek lei thokbaga. Ima. Nangbu. Ai chatkhraga. Kanaga lehaudoino. Ima gi bungo. Ai gidi icha leirisidi. Isa nataba. Atopa isa. Ima na pamdiye. Nangai gi adumna hairino. Ha. Adumna ne. Matung haigano. Ima taba ngamde. Ima taba ngamde. Thanglama khongthang chaplebi. Masado tu sumkiba khanghaude. Wahai singado taraga Gita. Khallu batauda leplambadagi khonglei thuna rumadu ta changlei. Gita mana noma mayumda ukhiba loyumba adudi oiramtre. Hausi oiramiba phibam masi ubada Gita adudi meludagi pirang tapna sinthare. Kaino. Ngasi egi mitta uriba sibo. Ha. Ayo. Imagi imitta uriba sibo kaino loyumba. Mama masaka minaramba do. Wahai aduda tunghana yenglei. Loyumba na tapna. Ima disida. Matau karamna. Asi hairaga tunglomda kuyeng yengli. Madu khanglaba Gitana. Isa nupi yaurakte. Wahai asi tabada loyumba ado. Sor amatapna honthasei. Aduga Gita aduda onsilei. Ima. Kailige. Sida lairo. Lembina. Kana. Gita adu khang bangamdraduna machagi maithongda yengduna hairei. Ise. Ipuk thoki ichana. Mama hoibi aigi imangda. Asiba amagumna tarabada. Ay kari tawdoino iche. Ay kay tawdoino kangdre. Ay kangdre. Lembi. Loyumba makoy anidi wahai asi tabada. Angakpa amadi phauri. Loyumba adudi makok ngawba ama yauri. Lainagi mama oibi Gita da onsilaktuna. Kay na imana haise. Ha. Imana haise mo kaino. Mane. Imana tabum tara. Ipuk nungdan napuduna. Imagi ihana pangjakiba. Egi isane. Imana taybangi minok mayong na bangamloy da bana. Lamhang ano da. Miyoy bagi minong silayta. Isabu. Nonglag ano da huntok lambane. Gita magi wahai singado tabada. Lembi ato di. Meludagi pirang mabusin thare. Puspana. Ando di. Hausa tawda isa kaino. Samanda do kamning mo konjalda. Kan baso nga maroy da ba? Magi aning ba sa tunghan lagi kali. Ay koy. Mana hari po apong kuding. Magi maning tunghan lagi. Da samanda. Hausi oiri ba piba masida. Ay na kari mating no tawga do isa. Ay wakal na mata silaktre. Aduga amarom da na. Lainagi khanbada ay kay dawdino haifam khangtre. Masa. Laibak ki wari ne. Mi oi bai khoisa. Tambangam de haiba se sidane.
Sida ai nangna karisu tawba ngamoi. Fareda samanda ai so tamo loyomba adu unaningbani. Adubu matam leitre. Ai kona unarake. Chakkinaba tawrake. Hoi. Ai su sum lehorake. Adubu kauni ko. Pause. Lena khangan be yade ko. Hoi. Ina. Ai gi isa se matau karam nano. Ina gi isa ne hairiba. Isa sagi mama di ai ne. Ai khaktane. Gitana. Hai gani. Ai na hai gani. Ligani wariso. Isiga tamogana. Lamhanga duda. Isa hasibu. Laymay dagi lawkatuna. Isigi itanumda. Nung si nagkonsentriki ba do ije. Ay suhawe. Isigi may tonga do. Ay naloon na yang kawan eh. Lembi na tahana. Ayo. Inaw na pamba. Ay nasoy din napigan eh. Tawa-tabo. Isa si Puki ba di yaroy? Mama ay layling ay da. Isa gi ato pa mama lay ba yaroy? Nahan ba kay tamin na layraga? Hawsik tatoklag to na. Ay gi isa gi mama aseng ba saba yaroy? Kita na. Iche. Ay gi pibok nung dagi. Taibang pao krabaso. Isa sige aseng ba mama di? Iche. Nang kagtani. Kana amana. Mahusin ba yaroy eh? Ay di mamahoy ba damatik chadrabi ni Iche? Layang manatap na. Ima, ay amok tatamin na laikay. Ay, kanagi suwata ning tre. Tuklo. Ay tabang gamlag tre. Kita, mafam aduda kuini sang na laibang ngamlag draduna, mafam adu thadokduna chenkre. Lembi aduso, room adudagi tholakduna, thongsin aduda tapna phamtharakduna, tumina kaptuna laikre. Nungshiba mana, yam naknaba misak ama oiramabada. Loyong mamahag asi tafam khangda, kapninglasu kapangamda, nokninglasu nokpangamda. Lairare, mahagi thamoy nungda. Adubo haikini thamoy nungda. Tamogi nga, nang buti nungsi. Tamoy siya na nungsi haina. Haigi ko. Oy ning boy siya na. Nang boy gi angangoy na. Ato magtamlaki. Aigi tamoy nungda. Nung ulhan kraki tamoy si. Nafamda, nungsi may tong suot kraroy. Kana na pamdod kraroy. Layang ba magi thamoy di, akay ba mapam kayada, sokto na lagi ba mapam kayada, hena, kaya sano hay bagom, tawdo kaya ni thoglay ba. Masi, nung daman ng gibidi asi karito, aduga amaram da na layna. Nung si ba magi nung si may zakpo bagi awaba kaya, makok thagda habang nagtraba mali. Magi romaduda asiba amagum floor aduda taraga leiri. Tum libera laina. Khang mangamlagtrabara laina. Nangi awaba asina kadai fawba puraga chatkani. Panthong leite. Pirang nangairi nangbo. Awabagi poloy. Nungsibagi maija. Kaina bagi awaba. Mahausara. Chatnabira, akiba haiba akiba se. Aigi famdagi mangkro, kizare. Ay may sagasi, kahang mga bagi thawna sa laitre. Punsi se, tumin na laikiba na hena pamlay. Ay ba tumin na lehen biyo? Potharage, tumin na, punsigi oy na. Masigira, mi'oy ba ikoy na, mi'oy bagi punsi hai na tanari ba se. Ay, mi'oy bagi punsi pamlagtre.